Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in na nunnak cio ah tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lomi hna nih dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Taksa dam lomi hna nih taksa damnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam i a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak cio nan cungah tlung ṭhan ko seh tiah Jesuh Khrih min thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar thlarau thar a nei rih lomi nih a thar in nei ṭhan ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah a zum rih lomi nih zum ko u tiah Jesuh Khrih min in thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Glory to God, glory to God. Tuzan lei hi kan nih Canada ram in zanlei nazi 2 le minute 50 a rak tling cuahmah. Saturday zanlei sang si. May thla ni 24 2024 2025 excuse me 2025 May thla ni 24 a kan phakpitu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuzan lei zong bawmtu Thiang Thlarau, the Helper, the Holy Spirit part 3 chimnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuzan lei part 3 kan rak chim dingmi hi Thiang Thlarau, a thiang thlarau, a thiangmi thlarau tiah kan auhmi kha biakam hlun ahcun Bawipa thlarau, Pathian thlarau tiah min auh rak si. Cun a tanglei ah hin cu Pathian thlarau kan timi, Bawipa thlarau kan timi, Thiang thlarau kan timi cu zeitindah biakam hlun ah hin rian rak ṭuan ti si ahcun Mirang holh van hlan ta si lo ka hin departed ti Saul cung i Bawipa thlarau kha David cungah ai ṭhial ti. Cuticun hman cun profet hna sin, David sin, Gideon sin si zongah, Paul cung si zongah an cungah khan a puanh a si lo si le on a hman lo si rest a hman. Cun ka dang ah anointed in hman hoi, chiti thu in hman ṭhom. Cucucu biakam hlun ah khan Thiang Thlarau timi kha Bawipa Thlarau, Pathian Thlarau in min a rak hman i an cungah, an sinah, an lakah te khan rian rak ṭuan i chiti an thuh hna bak khan Bawipa Thlarau, Pathian Thlarau cu an cung khan rak um. Cun Biakam Thar ah hin fill with the Holy Spirit hman, full with the Holy Spirit zong hman, descent rak ṭum zong an hman, fail te a rak ṭum zong an hman ṭhiam. Cun Jesuh nih receive the Holy Spirit ti Thiang Thlarau kha hmu ko ti, feel zong an hmal. Cun ka dang ah dwell in you tiah ti. Cun ka dang han give Bawipa Thlarau cu an cung a rat tikah ki pakhat khat laksawng pakhat khat pek ding ah a rak ra ti kha fiang. Cun Jesuh nih fellowship bawmtu thlarau cu nan sin a rat tikah fellowship an tuah hna lai ti, hawikomhnak an tuah hna lai ti. Chim duhmi cu hawikomhnak a rak tuah tikah khan thil pakhat khat a kan pek ti kha fiang. Cucaah tuzan lei i part 3 kan chim dingmi cu Bawipa Thlarau, Pathian Thlarau kan timi ka zawn Mirang holh in van hlan ta si law the Spirit of the Lord, the Spirit of God timi kha Thiang Thlarau, the Holy Spirit ṭhiamṭhiam kha si. The power of the Lord a ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam kha si. The hand of the Lord a ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam. The work of the Lord ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam si. Kan Pathian i a thlarau cu Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam a si. Kan Pathian i a rianṭuannak cu Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam a si. Kan Pathian i a ṭhawnnak cu Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam a si. Kan Pathian i a kutcak cu Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam a si. A min lawng kha ai dang. Cucucu a rianṭuannak cu biakam hlun ah zeitin dah Thiang Thlarau hi an cungah rian rak ṭuan i biakam thar ah teh zeitin dah Thiang Thlarau hi an cungah rian rak ṭuan timi kha part 3 i kan rak chim dingmi cu si lai. Ka zawn ah hin atu ka van chim bang khan Thiang Thlarau a rianṭuannak kha te phun riat statement pariat in ka rak kal lai. Pakhatnak khan fill with the Holy Spirit, full with the Holy Spirit in kal lai. An Thiang Thlarau in an khat. Thiang Thlarau kha khat bak in an um. Pahnihnak, receive, Jesuh nih Thiang Thlarau kha hmu ko ti. Paul nih Efesa khuami biahal hna zongah khan do you receive the Holy Spirit ti Thiang Thlarau hi nan hmu maw Thiang Thlarau hi nan co maw ti hna. Cucaah receive kha Mirang in kan van i hlan. The Holy Spirit descend ti descend ti cu a rak ṭum. Jesuh cungah kan ṭhuro bantuk in rak ṭum ti te Thiang Thlarau kha. Palinak departed ti i ai ṭhial. Saul siangpahrang pa cung i Thiang Thlarau Bawipa Thlarau kha ai ṭhial i khoi ah David cungah ai ṭhial. Kha kha rianṭuannak ṭhiamṭhiam kan rak zoh la. Panganak red ti i red ti cu a rak i din ta. Moses thlarau kha kan Pathian a lak i elder pawl upa pawl 72 cungah khan a ṭhial i cucu red an sinah a vai din ti zong na hman. Paruknak ah on them an cungah ti. Hi pawl hi biakam hlun lawng te ti. Pasarihnak ah upon him, upon David, upon Saul, upon Gideon te. On David, on Saul, on Gideon. Takhan a hman. Cun pariatnak hin anointed ti si. Anointed cu chiti thuh. Chiti thuhmi pa cu Bawipa Thlarau nih umpi. Chiti thuhmi pa cu Thiang Thlarau nih umpi. Ai khat bak. Cun ka han plus give ka hman i Thiang Thlarau hi biakam hlun a si zongah biakam thar a si zongah an cung i a rak um tikah zeidah a tuah ti gift pakhat khat pek ding ah a ra ti fiang. Thil pakhat khat tuah ding ah a rak tla ti fiang. Ruah hi vawlei i a rak tlak tikah zei tuah ding ah non vawlei kha non pek ding bak ah ruah hi a rak tla. Kha bantuk bang Thiang Thlarau hi mi zei cung paoh ah a rak phak tikah hin thil pakhat khat a rak tuah ti hi fiang. A rak tlak dan a rianṭuan dan tu kha feel zong an hman, receive zong an hman, descend zong an hman, departed zong an hman, rest zong an hman, on zong an hman, upon zong an hman. However, upon a hman zongah, on a hman zongah, rest a hman zongah, depart a hman zongah, the power of the Lord a hman zongah, the work of the Lord a hman zongah, the hand of the Lord a hman zongah, the Spirit of God a hman zongah, the Spirit of Lord a hman zongah Thiang Thlarau lawng te kha si ko i a min tu kha ai dan bia si. Hika zawn hin part 1 part 2 ah khan Thiang Thlarau a min phunriat kha tahchunhnak ah keimah min he ka hman. Ka min hi Ṭha Peng Lian Hlawn Chin a si. Hakha nih Ṭhapi Ṭhapi an ka ti. However, Ṭhapi ti ning ko zongah Ṭha Peng Lian ṭhiamṭhiam ka si. Falam nih Ma Ṭha ti an ka auh. However, Ma Ṭha ning ka ti zongah Ṭha Peng Lian ṭhiamṭhiam ka ka si. Ka family nih Ṭha Peng Kawi Ṭha an ka ti. Cuti an kau zongah Ṭha Peng Lian ṭhiamṭhiam kha ka si. Hi ka zawn ah class name hi Hlawn Chin si i Mirang sinah Chin Chin tin kai auhter. However, Mirang nih Chin ti an kau zongah miphun dang Chin in ka auh zongah Ṭha Peng Lian ṭhiamṭhiam kha ka si. Atu hi songwriter in worshipper in preacher ka rak phai saza saza tiah khualtlawnnak in ka auh. However, Ṭha Peng Lian ṭhiamṭhiam ka ka si ko. Cun ministry ka rak dir i Chin Hillsong Ministry of Canada ka ti. Chin Hillsong Ministry Canada nih khan Ṭhapi, Ma Ṭha, Ṭha Peng Lian, Kawi Ṭha Chin songwriter preacher ka sinak vialte kha min pakhat a van khumh. Chin Hillsong Ministry of Canada nan ti ahcun a fiangmi cu direct in Ṭha Peng Lian ṭhiamṭhiam kha si. Kha cucah Thiang Thlarau kan timi hi Pentecost ni cung i an sin i a rak phak i Thiang Thlarau in an khat ti hlan vialte chung i the power of the Lord, the hand of the Lord, the work of the Lord, the spirit of the Lord timi vialte kha Thiang Thlarau min lawng te a si. Atu ka min kha ka umnak ret in an ka ning si. Cucaah Thiang Thlarau i a rian a rak ṭuannak ning khan auh a si. Ti kha tuni part 3 i kan rak chim dingmi si lai ti. Ok, ka hin Thiang Thlarau min phun riat kha kan van nolh ṭhan ta lai. Pakhatnak, bawmtu a dang, another helper langhter part 1 part 2 kan chim lai. Renew review ka rak tuah ṭhan lai. Bawmtu a dang a ti zongah Thiang Thlarau. Pahnihnak, Thiang Thlarau a um bantukin a thiang lo thlarau zong kha an um. Khuachia khuavang pawl hi a thiang lomi thlarau ka si. Cucaah kan title ah khan Thiang Thlarau ti loin Thlarau Thiang in min ka leh. Ai khat Thlarau Thiang ka ti zongah however Thlarau Thiang ka ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam ka si. Pathumnak the Spirit of the Lord, the Spirit of the God. Bawipa Pathian, Bawipa Thlarau, Pathian Thlarau te mah hihi tuni kan chim dingmi palinak the Spirit of Jesus, Jesuh Thlarau ti zong au ṭhiamṭhiam. Pathumnak le palinak hi tuni part 3 ka rak chim dingmi si lai. Panganak hin the work of Lord. Bawipa a rianṭuannak, Pathian a rianṭuannak cu Thiang Thlarau ṭhiam. Panganak the power of Lord, the power of God, Bawipa Pathian a ṭhawnnak hi Thiang Thlarau ṭhiam si. Panganak le paruknak hi part 5 ah ka rak chim te lai. Pathumnak le palinak hi tuni ah kan chim dingmi. Pasarihnak hi the hand of Lord, the hand of God part 6 ah ka rak peh ṭhan te lai. Part pariatnak hi representative pa le fapa aiawhtu te Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam Pathian kha kan sinah rianṭuan a duh caah amah aiawh ah Thiang Thlarau he kan pek. Jesuh Khrih kha kan sinah rianṭuan a duh caah vawlei ah rianṭuan a duh caah amah aiawh ah Thiang Thlarau he a kan pek. Ai khat ṭhiamṭhiam. Hihi part 7 ah ka rak kal lai. Part 8 ah hin ending ka rak tuah te lai. Part 1 in part 8 tiang ka chimmi vialte kha a biapinak tete ka rak khomh ṭhan lai. Cucun ending pa te ah ka rak tuah ṭhan te lai. Dawi khawh peng rak ka zuam te ti zong kha ka van in sawm. E part 1 part 2 ka tang ka van nolh rih lai. Lamkaltu a ngan pahnih a hme pakhat pali ah Thiang Thlarau an cung ah a tlung i holh dang an in holh. Ka han plus lei te ka van tuahter and begin to speak in other tongue. Cucaah Thiang Thlarau cu minung pakhat khat sinah a rak ṭum tikah a rak rat tikah zei ah dah a si ka ti chung ka chim bantuk khan ki thil pakhat khat pek dingah an zoh tawnmi kha zoh ti lo i thil dang zoh dingah an chim tawnmi kha chim ti lo i thil dang chim dingah zultu nak kha Thiang Thlarau an co in zeidah an chim Pathian bia zong khan chim ti holh dang an holh ti chim duhmi cu ka nol rih lai part 1 part 2 i Thiang Thlarau hi kan cung a rak tlun tikah holh dang in kan holh kan zohmi ai dang kan chimmi ai dang kan kalnak ai dang kan tuahmi ai dang kan tonghmi ai dang cucu Thiang Thlarau rianṭuannak cu si. Lamkaltu a ngan 19 a hme paruk a hme pahnih in paruk karlak ah Paul nih Thiang Thlarau nan co maw? Thiang Thlarau nan hmu maw an ti. Thiang Thlarau cu um le um lo hmanh kan theih bal ṭung lo tiah an leh. A si ah tipil te nan ing maw an ti. Kan ing. Johan tipil nak kan ing an ti. Tipil cu an in nain Thiang Thlarau hi an co lo, an hmu lo. Cucaah Paul nih an lu cungah a kut a chuan i Thiang Thlarau kha an cungah a hon tlun vialte in mithar ah an si. Biakam hlun ah khin a tang hin ka rak kal te lai. Ai dawh tukmi Samuel profet nih Saul siangpahrang pa kha chiti a va thuh ah khan chiti a va toih ah khan a timi cu va kal law ti. Profet pawl sin na pha lai i holh dang na va holh la ti, holh theih na va holh la ti. Chim duhmi cu Lai nih a van kal i midang na si la ti. Another person, another man na si lai ti. Chim duhmi cu na minung hlun sinak chiti kan thuh hlan i na sining kha si lo midang thil dang an ai thleng la ti kha. Cucaah Thiang Thlarau hi kan cung i rian rak ṭuan tikah Thiang Thlarau hi kan neih tikah midang ah a kan thlen. Kan mit a thlen, kan ka a thlen, kan lei a thlen, kan kalnak hmun a thlen. Vanram nih thla kan campiak kan tlui kan hung tho kha tikah kan i thleng. Kha. Kan Laitlang kan tlu tuk, kan ṭul tuk, kan lam tuk. Na ṭul, na lam, nai teng holh thei lo na holh, natein nai thlen lo ah khan cun atu i kan chimmi a thiangmi thlarau cu na nei lo. A thiang lomi thlarau khuachia khuavang pawl thlarau tu na nei ti kha fiang. Atu hi tu thla hrawng nai thla hrawng khi tu Laitlang ka kip ah crusade an tuah zong an lam ning an ṭul ning kha zoh hna manu. Kei lam le ṭul kha ka doh lo. Asinain lam le ṭul ah a fiangmi cu zei bantuk thlarau kha dah na lampi? A thiangmi thlarau kha a si maw? Ti zu thlarau kha ma na lampi, kuak thlarau kha ma na lampi? Chim duhmi cu kan ṭul kan lam natein kan dih i inn kan lawi ah khan kanmah bon ṭheo kan simi kha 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 ka chim duhmi a si. Cucaah na thlarau neihmi kha ṭha tein na van check hau hi. Paul nih thlarau kha nan hmu maw nan co maw ti ka theih zong kan thei bal lo an ti. Thlarau kong kha theih bal loin lam rak fawi te, ṭul rak fawm te, holh theih lo zong rak fawi te ti kan duh tuk ruangah takhan kal khawh si. Thlarau thiang lo nih takha zong kan hruai khawh ṭhiam si. Cucaah na neihmi thlarau kha zeidah a si? Atu kan chimmi thlarau thiang hi a si tak maw? Thiang thlarau hi a si tak maw? Thlarau thiang cu a rak ṭum tikah, Thiang Thlarau cu a rak ṭum tikah mi a thlen. Holh dang in an holh. Mi thil a hrawm bal lomi kha Thiang Thlarau an co bak in zultu pawl cu an neihmi na hrawm i rawl an ei ṭi. Ti cucu pawl cu Thiang Thlarau co timi a Thiang Thlarau cu si. Cucu cu patria kan rak nolh rih hna lai ti. Thiang Thlarau in khah timi suallam cu atu i ka van chimmi pawl ka si kan zoh lai. Thiang Thlarau khah timi zik dan um. Thiang Thlarau khah timi cu Thiang Thlarau co kha si ko. An cungah, an sinah, an lakah atu tu ah hin kan kan van ṭha tuk kan chungah a zungzal in um. Biakam hlun vialte upon or on or rest or cu vialte tu cu an sinah zungzal in um lo rian ṭuan ta ding ah a rak i din ta rian rak ṭuan ta atu nangmal keimah chan a hnu bik tu ah a zungzal in kan chung a um cang cu cu part 4 ka rak peh te lai ti. Okay, Thiang Thlarau in khah timi cu kan zoh hna lai. Pakhatnak Efesa ngan panga a hme hlei riat ah zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko, thlarau tu khan khat deuh u ti kha. Kan i Laimi cu Chin National Day kan tuah i zudin ai pehtlai bak, chim awk um lo, doh awk um lo, translate hau lo mi te. Cuca Laimi kan van chiat tuknak pakhat cu kan National Day bak ah khan ai tlai mi cu zu pu dapi lami khuangtum kha si ko. Tampi saza tuan peng thang nih chim lengmang ka nolh ti lai lo te, zei bantuk hla dah kan hman i zeikin dah kan lam i kan ṭul dan kha. Cucaah Thiang Thlarau co i lam le ṭul le holh theih lo hna ai pehtlai mi si awka zawn hin ṭha tein na ruah ahcun ka nu le ka pa ku le ka nau hna zu cu ri hlah u ti ding hlah u ti lo ti ding mi kan tampi rih ti. Zu cu ri hlah u ti ding hlah u ti hei khat ko. Kan Lai holh lawng kha na tlaihchan tuk caah Mirang translate le Google i ṭha te na translate in na check ahcun zu cu ri hlah u ti cu zu cu ding hlah u ti ai kat ko cu. Na rit tikah na minung an thlen. Thiang Thlarau cu na co tikah na minung sinak an thlen ve. Cucaah zu he a tahchunh ka han Paul nih. Thlarau tu khan khat deuh u ti. Chim duhmi cu zu kha ding ti loin thlarau tu kha co. Zu cu na din tikah thil ṭha ah an thleng lo, a chiami lawng te an thlen. Zu an din tikah an nupi le an vuak cang hna. Zu an din tikah leng an chuak cang. Zu an din tikah an thin tawi cang. Zu an din tikah an rit tikah a dermi man kha a ṭhawng tuk in an i phorhlaw cang. Zu cu nan ding cio kan theih ko kha ti zu kan din kan ti. Cucaah fill with the spirit ti thlarau tu in khat deuh u ti. Chim duhmi cu chiatnak i an thleng dingmi zu kha ding ti loin thil ṭha i an thleng ding tu, na lei an thleng dingmi, na zohmi an thleng dingmi, na kalnak an thleng dingmi, na tonghmi an thleng dingmi thlarau tu khan khat deuh u ti cu nei u ti kha si. Thlarau tu kha elak, thlarau tu kha nei lo cu nih cun an lam an hruai la ti kha chim duhmi. Cucu cu kan hruaitu a te pakhatnak ka zawn ah pahnihnak ah hi ka zawn ah hin ek lamkaltu pahnih pakhat in pali karlak a te zultu pawl hna sinah Thiang Thlarau cu a rak ṭum i holh dang in holh ka ti kha ka chim lengmang. Part 1 in part 8 tiang ending tiang kan nolh lengmang la holh dang in an holh. Holh dang in an holh ti cu an zohmi kha an zoh ti lo i a thiangmi an zoh cang. An chimmi biachia chia chim lengmang kha chim ti lo Pathian bia an chim. Bar ah nuamhnak kal lengmang mi kal ti loin biakinn ah an kal, crusade an kal ti bantuk kha ti. Cucu cu holh dang i holh timi kha si. Holh theih lo holh zong kha plus va peh chih ko sih. Kha cu tam tuk kan chim cang. It's too much. Khanak i a ṭha deuhmi Thiang Thlarau nih kan hrilhfiah deuhmi cu zohmi zoh ti lo, chimmi chim ti lo, eimi ei ti lo, tonghmi tongh ti lo, kalnak a kal ti lo i thil ṭha positive thil lei tong kal kha holh dang i holh timi cu si. Kha ka zawn ah hin lamkaltu a ngan 4:31 thla an cam dih tikah an i pumhnak hmun cu aa hnin. Thiang Thlarau in an khat i Pathian bia kha ralṭha ngai in an chim ti. Thiang Thlarau in an khat ti sullam cu ralṭhatnak an co. Thiang Thlarau in an khat ti cu ralṭha tein an kal, an tho, an it, an chim. Cucaah Thiang Thlarau hi an cung i a rak fil tikah, an cung i a rak khah tikah zeidah an neih? Ṭhawnnak, ralṭhatnak an nei. Na ral a ṭha maw? Ralṭha tein na dirpi ngam maw? Ralṭha tein na kalpi ngam maw? Khrihfabu rian na ṭuannak ah, ram rian na ṭuannak ah ralṭha tein na dirpi ngam maw? Na ṭuanmi rian hi. Na dirpi ngam lo ahcun Thiang Thlarau na herh. Zultu pawl cu Thiang Thlarau an co bak an fill with the, host, the Holy Spirit an si zeidah ralṭha tein an dir an kal i an chim. Thiang Thlarau nih kan fianter hram te seh ti fill with the Holy Spirit ti a suallam cu ralṭhatnak an co. An tuahmi kha ralṭha tein an dir an chim te. Palina dang lamkaltu a ngan pakua hme hlei sarih Bawipa Jesuh hrimhrim nih khan a ka fial. Nangmah nih khua na hmuh ṭhan i Thiang Thlarau in na khahnak hnga caah a si ti. Paul Damaska khua i Jesuh nih ceu i a kah lio khan a mit a caw. Cu a mit a caw cu a hmuh ṭhannak hnga dingah profet pakhat, evangelist pakhat te a sinah Jesuh nih thla i cucu cu thla rak campiak i khua a hmu ṭhan. Mitcaw kha khua a hmu ṭhan. Thiang Thlarau in an khat ti cu Thiang Thlarau an cung i tlun ti cu mitcaw kha mit hmuh ṭhannak si. Mitcaw ti cu a hlan i video chiachia na rak zohmi mitcawtnak khan holh dang in holh ah an hruai. Zeicah Thiang Thlarau na co i a thiangmi tu kha an zohpi. Cucu cu fill with the Holy Spirit timi cu si. Suallam. Thiang Thlarau nih kan bawm selaw kan fianter hram seh. Thiang Thlarau hi na co maw? Fill with timi na chungah na rak khat bal maw? Na khah bal ahcun video chia na mit cawtnak khan te video ṭha zoh ding an fial la. Cucu ka zawn ah Paul cungah kut an rak chuan i a mit a cawmi kha khua a hmu ṭhan. Cucu a sual lam si ti. Cun ka zawn lamkaltu a ngan pariat, lamkaltu a ngan pali a hme pariat ah Thiang Thlarau in a khatmi Peter nih mi zapi hruaitu hna le upa hna cu a leh hna ti. Peter nih hin te ka zawn a cung han member of the Jew High Court biaceihnak zung bak ah khan bawi ngan ngan milian mingan priest pawl kha vialte kha Paul nih bia a leh ngam hna. Zeiruangah Peter filled with the power of the Holy Spirit ti. Thiang Thlarau in a khat ti cu ralṭha tein mi kha leh ngam hna. Thiang Thlarau in khah, Thiang Thlarau co timi cu an chimmi kha ralṭha tein an chim i ralṭha tein an thlah ngam. Anmah le anmah kha an i proof ngam ti cu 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 sala cu. Ka cu caan nang kha Thiang Thlarau na co bal maw, na nei bal maw? Na neih bal lo ahcun ralṭha tein na chimnak ding ah na dirnak ding zin her fill with the Holy Spirit cu na herh. Thiang Thlarau nih kan fialter hram seh ti. Lamkaltu ṭhiamṭhiam a ngan pahra 44 in 46 ah Peter nih bia chim lengmang lio ahcun Thiang Thlarau cu a cungah a ṭum. Jentail mi cung zongah Pathian nih a Thiang Thlarau laksawng kha a toih ve hna ti an hmuh tikah an khuaruah a har. Holh theih loin an holh. le Pathian lianngannak an thangṭhat kha an theih hna caah a si ti. Peter phung a chimnak ah Thiang Thlarau cu an cung a rak tlung i zeidah tuah? Laksawng kha a toih ve ko hna ti. Cucaah Thiang Thlarau fill with the Holy Spirit timi cu zei he dah ai khah ti ahcun Thiang Thlarau cu na cung a rak tlun tikah laksawng pek dingah a ra. Zei laksawng dah na neih ve? Kum zeizah dah na si cang? Kum zeizah dah Khrihfabu ah rian na ṭuan? Zei bantuk talent thiamnak dah Thiang Thlarau nih an pek? Zei thiamnak hmanh na neih lo cun Thiang Thlarau hi fill with timi na co bal lo. Thiang Thlarau hi a thei zong na thei bal lo, na nei bal lo ti fiang. Kha kei kha fill with the Holy Spirit in ka um bal, Thiang Thlarau ka co bal i talent a ka pek. Cu talent cu ka chung le vialte ka nu chungah ka pa le chungah guitar a tum i hla a phuah i album a tuahmi kan um rih lo. Cu talent cu a ka pek. Cu a fiangmi cu fill with the Holy Spirit kha ka si. Biakam hlun ah hmanmi a tang kan von kal te la. A puanh zong an hman, on zong an hman. Anointed zong an hman. However, Thiang Thlarau in khah ti he khan ai khat ko. Cucaah Pathian rian kan ṭuannak ah, biaknak rian kan ṭuannak ah, ram rian kan ṭuannak ah Thiang Thlarau kan herh. Cu Thiang Thlarau cu ṭhawnnak kan petu si, ralṭhatnak kan petu si. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Thiang Thlarau nan khat ti sual lam a dang, lamkaltu ngan pakhat a me pariat. Thiang Thlarau nan cung i a tun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai. Judea ram vialte le Samaria ram le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai ti. Kha. Thiang Thlarau nan khat ti cu, Thiang Thlarau an co ti cu ṭhawnnak neihnak zong a si. Jesuh tette sinak si, family tette, Khrihfabu tette, ram le miphun tette. Tette timi cu zumh awk tlak i umnak te pawl hna ka la cu ti. Tette na si taktak maw miphun dang sinah hin Pathian a biami na sinak hi na langhter maw cucu cu tette Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Ṭhawnnak in nan khat lai te. Paul nih Jesuh zong nih ti ka pa nih an kamhmi hna kha rak hngak u. Ṭhawnnak kha rak hngak u ti. Cucaah ṭhawn na duh maw? Thiang Thlarau in khah hi na herh. Ṭhawn na duh maw? Ralṭhat na duh maw? Thiang Thlarau neih hi na herh. Zeicah na ṭhawn lo, zeicah na ralṭhat lo? Thiang Thlarau na nei lo a fiang tuk. Bible nih a kan cawnpiaknak ah. A dang kal rih lai. Thiang Thlarau in an khat. Full, fill ti, no limit timi cu zeidah an si? Lamkaltu a ngan hleikua hme paruk. Paul nih an cungah kut a chuan i Thiang Thlarau kha an cungah a tlung. Holh theih loin an holh i Pathian bia zong kha an chim. Kha crusade ah thla nan campiak le na tlu, crusade ah na lam, crusade ah na ṭul. Holh theih lo zong na va holh ko. Asinain inn na lawi ah khan crusade a dih ah khan na ṭul a dih ah khan nai thleng maw? Zultu pawl cu an i thleng hi. An tluk i an thawh kha an i thleng. An ṭul khawh khan an thleng. Kan Lai lei ah ṭul le lam kha tam bik te crusade ah. Na ṭul na lam in na lawi in na tikor kha na ding ṭhan rih. Khakha cu Thiang Thlarau rianṭuannak kha si dawh a si lo hi. Na ṭul na lam na lawi in na va kha na pamh ṭhiam rih. Na fale kha zeihmanh na rak tuah lo te na hro na car hna. Mipa zong cu ṭhiamṭhiam na va ṭul na va lam na lawi i na fale kha na sik hna. Na hro rih hna. Na zu na din ṭhan rih. Na kuak nai lak ṭhan rih. Khakha cu a thiangmi thlarau fill with the Holy Spirit timi cu si lo. Cucaah patung pipi, patling pipi, nutling pipi ti zan kan i le khua ruat pa hna si kan comi thlarau hi a thiangmi si maw Pentecost ni an comi si maw ti Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh, kan bawm hram seh, bawmtu thlarau a si bantukin kan bawm hram seh. Lamkaltu ang 13 a hme pakua Paul ti zongah ti a simi Saul. Thiang Thlarau na khatmi nih khan camhthiam pa cu dengteo in a zoh. Camhthiam pa cu dengteo in a zoh. Ralṭha tein a zoh i ralṭha tein a ṭhawl ngam. Camhthiam pa sin i a ummi thlarau chia kha kuak chia, zu chia, biachia vialte chimnak chia, video chia zohnak chia, Cu vialte cu ralṭha tein a ṭhawl ngam. Zeiruangah? Thiang filled with the Holy Spirit. Thiang Thlarau in a khah caah, Thiang Thlarau a neih caah, Thiang Thlarau a co caah, Bawipa Thlarau a cungah um caah, Pathian Thlarau a cungah um caah. However, Thiang Thlarau ti i min a ti zongah Bawipa Thlarau ṭhiamṭhiam kha si. Thiang Thlarau a ti zongah however, the power of the Lord, the hand of the Lord, the work of the Lord ai khat dih. Cucaah Thiang Thlarau co timi cu Thiang Thlarau an co bakin te khuachia khan ṭhawl ngam ralṭha tein ril zeicah ṭhawnnak an sinah um. Lamkaltu a ngan pariat a hme 55 in 60 karlak hi Stephen lung in chehnak kha Thiang Thlarau in a khatmi Stephen nih khan te kha Stephen hi Thiang Thlarau in a khatmi si ti fiang. Khatalei chim cun Thiang Thlarau nih a umpi. Khatalei chim cun anointed mi chiti thuhmi si. Khatalei chim cun Bawipa Thlarau nih umpi. Pathian Thlarau nih umpi. Pathian ṭhawnnak nih umpi. Pathian kutcak nih umpi. Pathian a rianṭuannak nih umpi ti khua te khat dih. Thiang Thlarau min kha a pu dih kha vialte ka chimmi ah khan. Thiang Thlarau in a khah ca zeidah kaan in a hmuh? Van lei zoh i Pathian sunparnak kha a hmuh ti. Pathian sunparnak a hmuh khawhnak cu Thiang Thlarau in a khah ruangah, Thiang Thlarau in a co ruangah. Hika zawn hin a mak tukmi a tang te hin highlight ka van tuah i mi fapa a dir kha ka hmuh ti cucu cu a chimh hna mipi kha. Zohhmanh u Pathian orhlei kam ah mi fapa a um ka hmuh ti. A hmai i ummi pawl lungcheh a timi pawl nih cun cu bia an theih tikah an kut in an hna kha an i phih i lung in an cheh ti cu zeitluk in dah an sual hi hna hi. Pathian sunparnak kong a chimmi bak kha an thei duh lo an hna an i phih i lung in an cheh ti. Ṭha tein van ruat ve hmanh. Kan Lai Khrihfabu biaknak ah a tam khawh ning hi pawl hi ti. Pathian bia bak kha thei duh lo bang kan hna kan i phih cu. Ti zeitluk me vanchia dah kan si kha bantuk minung pawl kha kan tam tuk kan Laimi ah. Facebook kan kau i Pathian bia umnak zawn cu kan skip i thil dang tu kan zoh duh deuh. Khai kan ai khat bak. Pathian bia kha thei duh lo kan hna kan phih thil dang tu kan ngai. Pathian bia kha zoh dingmi zoh duh lo i thil dang tu kan zoh. A thiangmi zoh duh lo an hawmmi tu kan zoh. A thiangmi tongh duh lo a thiang lomi tu kan zoh. Kha pawl a tawngmi a thiannak hmunhma kal ko nain cu thiannak hmun kal duh lo in hnomhnak kan kal ti. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. An hna bak a phih i Pathian bia thei lung in an cheh chih rih hoi Stephen hi. Cu hnu a tanglei van fialmi cu a khup ai bil i Bawipa hi an sualnak hi an cungah khinh hlah te thla campiak rih hoi hna. Zei ruang dah a ral lung a chehmi hna thla campiak khawh hna? Thiang Thlarau in a khatmi pa a si. Thiang Thlarau a nei. Bawipa Thlarau a cungah um. Bawipa Thlarau a sinah um. Cucaah Thiang Thlarau in an khat. Thiang Thlarau ka nei. Bawipa Thlarau ka nei. Holh theih lo ka nei. Ka lam ka ṭul timi nih cun an ral ca hna zongah thla an campiak hna. Cu nun cu Thiang Thlarau i khah timi nun cu si. Glory to God, glory to God. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Zei bantuk thlarau dah na neih? Nang kal rih lai. Johan a ngan pathum a hme 34 in 35 ka uar tuk keimah Bible. Pathian nih a thlahmi pa kha a thlarau cu tling tein a pek caah Pathian bia cu a chim. Cu he cun zeidah ai lawh? Pathian nih a thlahmi cu Pathian nih chiti a thuhmi cu Pathian a bia a thlahtu pa bia bak kha a chim. Zeitin? Ralṭha tein a dir ngam, a chim ngam. Mirang nih ka zawn hin For God give the gift of the Spirit ti. However, the Spirit a hman zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam ka si. The hand a hman zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam. The power a hman zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam. Cucaah fill with the Holy Spirit timi cu Thiang Thlarau kan cung a rat tikah Thiang Thlarau in chiti thuh kan si tikah Thiang Thlarau kha kan cung i um tikah kan chung i um tikah ki pakhat khat kha kan pek ti fiang. Cucu Pathian a thimmi pa, chiti a thuhmi pa, pastor caah, evangelist caah, ministry caah, Khrihfabu caah, ram le miphun caah, innchungkhar caah. Cucaah ka zawn ah keimah Bible ka ti duhmi Pathian nih chiti a ka thuh. Chiti a ka thuh ti sullam cu a thlarau a ka pek. A thlarau a ka pek ti a fiangmi cu fill with Thiang Thlarau in ka khat. Thiang Thlarau ka sinah um. Thiang Thlarau a kutcak um. A rianṭuannak um. Ti he khan ai khat. Cu tling te bak in a pek ti hi. Mirang ah kan a cungah hin forgive the spirit without limit te limit um lo bakin full bakin thil phun kip kha laksawng a pek ti ko cu a thlahmi pa cu kha zei bantuk gift dah na nei ve ti Pathian nih an thlah cun ki pakhat khat an pek la ti hi fiang Pathian nih an thimmi na si ahcun ki pakhat kan pek la ti fiang ram rian zongah Khrihfabu rian zongah Johan a ngan pathum 33 in 35 rak rel ṭhan te. Cucaah keimah Bible tiah ka van timi ka pe rih lai tling te na pek ti caah Pathian nih rian thiang ṭuan dingah ministry pakhat a ka pek tling te bak in a ka pek ko a tling taktak keimah nih ka ken khawh dingmi ka zohkhenh khawh dingmi tling tein a ka pek hla a ka pek music a ka pek hlatial ka si thangṭhattu ka si gospel singer zong ka si ti khawh worship team ka si khawh ti khawh. Oh, thank you, God. Thank you, your spirit. Thank you, the helper. Thessalon kuat khat a ngan pakhat in panga thawngṭha kha nan sin kan phakpi tikah bia lawng in si loin ṭhawnnak le Thiang Thlarau le biatak in a si ti. Thiang Thlarau in khah Bawipa Thlarau neih timi cu thawngṭha chim tikah khan thawngṭha lawng si loin ṭhawnnak Thiang Thlarau he khan um chih. Sunday pulpit phung na chim tikah crusade na tuah tikah zeidah na herh feel with timi cu na herh. Thlaw an chuahtu, an chimpitu, an kalpitu, an tumpitu, an sakpitu, na ministry na rianṭuannak ah na pastor ṭuan na ram rianṭuannak ah ṭhawnnak an petu na thiammi lawng si loin kha na thiammi ah khan an bawmtu hau cucu feel with timi sullam cu si full feel. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh ti cucaah ka hi Peter whoever Peter va sia Paul sia nan sin kan rat tikah bia lawng an si lo ti pastor kan ṭuan lawng an si lo ti kan pastor ṭuan mi pinah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak he um chih ti ministry evangelist lawng kan si lo te ram rian ṭuan pawl ralkap pawl kan meithal lawng si lo te kan in kah tik hna khan cu kan meithal kuan a bawmtu ṭhawnnak timi Thiang Thlarau rian ṭuannak cu kha kha chim duhmi a dang ka rak kal lai ka kha kha Thiang Thlarau cung i um Thiang Thlarau rian ṭuannak fill with the Holy Spirit timi suallam cu si kha Tuan ah khan ka van chim cang. Tuni kan chim dingmi Thiang Thlarau kha an cungah, an chungah Thiang Thlarau kha rak ṭum te. The Holy Spirit timi min kha Thiang Thlarau co hnu lawngah um rua tiin kan ruah. Ka zawn Johan Jesuh a tipil innak le Johan hrinnak han kan van zoh hmanh lah. Johan hrinnak hi biakam hlun le biakam thar karlak te i a ummi si ti. Biakam thar a rak i awtnak Jesuh chuah hlan ah tipil petu Johan kha a chuak hmasa thlaruk in a upa deuh ti si kha. Jesuh a chuah hlan thlaruk te i biakam thar an van ṭialnak zawn te ah fill with the Holy Spirit ti hmuh si cang. Cucu ho cungah Zakaria cungah tipil petu Johan a pa cungah cun a nu Elizabeth cungah filled with the Holy Spirit ti um cang. Mary sin i va kal ah khan Mary chung ummi naute Jesuh le a chung ummi Johan kha an naute kha lawmh an an i lawm i an cawl an caang ti kha ti. Kha ti khan fill with the Holy Spirit hman cang. Mary kha nau neih khan Thiang Thlarau ṭhawnnak bak kha on ti a cungah. However, on na si zongah fill a si zongah Thiang Thlarau kha an cung si zongah an chung si zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko. Luke a ngan pakhat a hme 67 Zechariah was filled with the Holy Spirit and prophecy ti. A nu nih John a pawi hlan i vancungmi an rak chawnh bak khan Thiang Thlarau in a khat cang te a pa kha. Luke a ngan pakhat a hme 15 and will never drink wine or liquid. He will be filled with the filled with and power the act by the Holy Spirit while still in his mother womb ti. Johan cu a chuah hlan bak khan zu wine ding lai lo i Thiang Thlarau bak in a khat lai ti kha. Atu Thiang Thlarau timi min kha Jesuh a chuah hlan ah Thiang Thlarau timi min hi um cang. Jesuh a chuah hlan ah Thiang Thlarau timi hi biakam hlun ah the power of the Lord, the spirit of the Lord, the hand of the Lord, the work of the Lord. Kan Pathian i kutcak in a langhter Thiang Thlarau. Kan Pathian i rianṭuannak Thiang Thlarau. Kan Pathian i a ṭhawnnak Thiang Thlarau. Cucaah Thiang Thlarau timi hi Biakam Thar i a min lawng si lo, Biakam Hlun vawlei serkan rak um cang, pa tuan ah ka chim cang kha. Luke a ngan pakhat a hme 15 tunai Johan chuahnak kha. Cucaah Johan tipil petu Johan le a nu le a pa sinah hin fill with the Holy Spirit timi hmuh si cang. Chim duhmi ka puan duhmi cu Pentecost ni i Thiang Thlarau timi min hlan ah fill with the Holy Spirit on the Holy Spirit upon the Holy Spirit upon David David cungah Thiang Thlarau rianṭuannak a um cang. Gideon cungah Thiang Thlarau rianṭuannak a um cang. Zechariah cungah Thiang Thlarau rianṭuannak a um cang. Mary cungah Elizabeth cungah Thiang Thlarau rianṭuannak a um cang. Cucaah kan proof ngam Thiang Thlarau timi hi the power of the Lord, the power of God, the hand of the Lord, the hand of God, the work of the Lord, the work of God, the power of God, the power of Lord. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. A rianṭuannak hmunhma khan a min hi rak auh i rak chiah a si ti hi fiang. Ka zawn Luke a ngan pakhat a hme 41 Elizabeth cu Mary nih a vun chawnh i bia a theih tikah a paw chung i a fate cu a rak cawl. Elizabeth cu Thiang Thlarau in a khat ti. Kha Thiang Thlarau in khat timi cu fa nei kho lomi kha fate rak pek hna. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak an sinah a rak umnak cu si. Mary ṭhiamṭhiam Mary cungah on you ti Luke a ngan pakhat a hme 34 in 35 ah Thiang Thlarau ṭhawnnak cu na cungah um la ti Thiang Thlarau kha na cungah rak fu la ti hei khat Bawipa Thlarau kha na cungah ra la ti hei khat Pathian na thlarau in chiti an thuh la ti hei khat Cucaah Thiang Thlarau hi mi cung i nu cung i rat tikah zei dingah naute pek dingah naute nei kho lo i naute kawlmi hna sibawi sinah kal lengmang mi hna zei nih dah nau an pek khawh hna Thiang Thlarau nih nau an pek khawh hna Thiang Thlarau na herh Thiang Thlarau na nei maw atu zan lei kan dih nak ah thlacamnak kan nei ṭhan rih lai Thiang Thlarau na neih ahcun cu Thiang Thlarau cun naute an pek khawh amah he nau a pawitertu si amah hi nu nan fapawinak ruh chungah rian a ṭuantu si kha Thiang Thlarau khah timi Thiang Thlarau in an cungah ra timi cu thil pakhat khat tuah dingah naute pek dingah Jesuh tipil innak kha Jesuh tipil innak ah hin Jesuh nih hin Jesuh nih hin hmun tampi ah a puanh Jesuh on Jesuh descend Jesuh fill with Jesuh full with Jesuh anointed Jesuh Jesuh nih hin a za tein a hlum dih biakam hlun he biakam thar he biakam hlun i rak hmanmi on him a ponh him ret him timi kha Jesuh a rianṭuannak ah Mirang nih a hman dih a za tein Jesuh nih kemh dih biakam hlun ah fill with ti um lo biakam hlun ah full with ti um lo Cucaah Jesuh nih hin kaa zawn bak ah hin a zate na kam Jesuh cu a cung zongah Thiang Thlarau kha ra, a sin zongah Bawipa Thlarau kha ra, a chung zongah Bawipa Thlarau kha um. Matthai a ngan pathum a hme 16, Mark a ngan pakhat a hme 10, Luke a ngan pathum a hme 22 khan Jesuh tipil innak kha Matthai nih a ṭial, Mark nih a ṭial, Luke nih a ṭial i cu an ṭialnak ahcun Thlarau cu Jesuh cungah te. However, the Spirit a ti zongah the Holy Spirit ṭhiam. Pathian Thlarau ti, the Spirit of the Lord ti, however, Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam ka si. The Holy Spirit tiah Luke nih a van kan leh piak. However, the Holy Spirit a ti zongah the Spirit of Lord ṭhiam si, the Spirit of God ṭhiam si, the hand of God ṭhiam si, the Lord of God ṭhiam si, the power of Lord ṭhiam zong si. Kan Pathian a ṭhawnnak kha Jesuh cungah a rung tla. Thiang Thlarau kha Jesuh cungah a rak tla. Ai khat dih. Jesuh nih hin a za tein a puan in a hman, on in a hman, descent in a hman, fill with in a hman. Luke a ngan pali a hme pakhat, a hme pahnih ah hin Jesuh cu Thiang Thlarau he khat in Jordan tiva khan a rak kir i Thiang Thlarau nih ramcar chungah khan a kalpi. Khika ah khuachia nih ni 40 chung a rak tukforh ti. However, Mirang holh van hlan ta si ai dawh tuk. However, zei va si zongah Bawipa Thlarau cu Jesuh cungah a um. Thiang Thlarau cu Jesuh cungah a um. Pathian i chiti thuh cu Jesuh cungah a um. Ai khat dih a zaten Jesuh nih a zate bak in a tlinter i atu kan chimmi on, red, upon timi pawl le feel, receive timi pawl kha a zaten Jesuh nih tling ten Jesuh cungah hin Pathian nih a fapa cungah a tuah dih. Ka zawn ah hin lamkaltu a ngan pahra a hme 38 te how God anointed Jesus te Jesuh cu chiti thuh tete Pathian nih Nazareth khuami Jesuh kha zeitin ah Thiang Thlarau le ṭhawnnak a toih te chiti a thuh. Anointed Mirang nih hman kan ni lai nih a toih ti zeidah toih chiti a thuh. Chiti can ah khan zei Thiang Thlarau. Jesuh cu Thiang Thlarau a cungah a ra. Jesuh cu Bawipa Thlarau a cungah a ra. Jesuh cu Pathian ṭhawnnak a cungah a ra. Jesuh cungah khan the power of the Lord kha a rak tlung. Ai khat bak. Luke a ngan pali a hme 14 cun Jesuh cu Galilee ah khan a rak kir i Thiang Thlarau cu a sinah khan a um. Cuka hrawng cu amah kong kha a thang dih. Jesuh cu fill with the Holy Spirit ti he zong ai khat. Jesuh cu Thiang Thlarau kha a cungah a rak tlung ti he zong ai khat. Jesuh cu a cungah Bawipa Thlarau kha ai fu i cu hrawng vialte cu a kong a thang dih. Kha min thannak Mirang nih famous an ti ti kha min than na duh maw? Thiang Thlarau na herh. Thiang Thlarau loin min than khawh a si maw? A si ko. Natein hi Thiang Jesuh hi Thiang Thlarau in a khah caah a min a thang tuk. Jesuh hi Bawipa Thlarau a neih caah a min a thang tuk. Zei lei ah a thil ṭhami tuah dingah good thing and healing ti ka dang ah kan leh piak dang Bible ah tang ka van rel te la. A min than dan kha thil ṭha a min thang. A min than dan kha mi bawmhnak ah a min thang. Kha Thiang Thlarau a neimi hna fill with timi Thiang Thlarau i a khatmi hna cu cu an nun si cu. Na neihmi Thiang Thlarau kha zei bantuk dek si? Te min chiatnak lei na min na than bak ah khan cun Thiang Thlarau, a thiangmi Thlarau hi na herh ti fiang. A dihnak lei thlacamnak kan nei hna la te, neih khawh a si, hal khawh a si. Luk a ngan pali a hme 18 ah Jesuh nih Bawipa Thlarau cu ka cungah um ti. Zei dingah sifak na singkal dingah, thawngṭha chim dingah, saltangmi luat dingah, mitcawmi khuahmuhter ṭhannak dingah, hremmi hna luatternak dingah, chiti thuh ka si ti Jesuh nih. Because he had anointing mi, a puanhmi zong an leh khawh, onmi zong an Jesuh cungah onmi, a puanhmi, anointing mi, fill with the Holy Spirit ti zong ti khawh ṭhiam. Jesuh cungah han a za tein Thiang Thlarau min tuni kan chimmi hi a rak langhter dih. Cucaah Thiang Thlarau in khah timi Thiang Thlarau neimi hna an nun cu zeidah an tuah? Sifak sin an kal, thawngṭha an chim, saltangmi pawl sinah luatter ding an kal, mitcawmi khua an hmuhter hna, hremmi hna kha an luatter hna. Cucu Thiang Thlarau a khatmi hna i an rianṭuannak an kalnak cu a si ti. Nang zei bantuk rian dah na ṭuanmi a si i na Pathian rianṭuannak hi zei bantuk ah dah na hman? Na kalnak na chimmi zei bia dah an si? Kha bang hna kha van i check. Thiang Thlarau in khah, Thiang Thlarau neih timi cu hi pawl nun dawh si hi. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan fianter hram ko seh. A dang biakam hlun ah kan kal hna la. Biakam hlun ahcun on, upon, read, however, Thiang Thlarau ṭhiam ṭhiam fill with he khan ai khat ko, full with he khan ai khat ko. Amah belte a zungzal in an sinah khan um lo. Exodus a ngan 31 a hme pahnih in pathum kan zoh ahcun Judah phun chungmi Bezalel kha ka thim cang. Thil dawh tein ser khawhnak dingah thimnak, thiamnak phunphun le thil ti khawhnak le hngalhnak Pathian thlarau in ka khahter cang ti. Pathian thlarau in ka khahter ti. Khattelei chim ahcun Thiang Thlarau ka pek ti hei khat. Khattelei chim ahcun chiti ka thuh ti hei khat. Khattelei chim ahcun Bawipa ṭhawnnak a cungah ra ti hei khat. Khattelei chim ahcun Bawipa kutcek a chungah ra ti hei khat. Ai khat bak Pathian Thlarau timi cu Thiang Thlarau kha a si ko. Pathian Bawipa Thlarau timi cu the helper kha a si ko. Cucaah ka hin Bazael cu Thiang Thlarau na khah tikah Bawipa Thlarau a co tikah zei bantuk dah nei thil dawh tete tuah khawhnak thiamnak phunphun a nei, talent a nei. Cucaah biakam lan ah fill with timi Thiang Thlarau a cungah um timi sullam cu give thil pakhat khat pek dingah a ra. Fim na duh maw, thiam na duh maw, talent pakhat khat neih na duh maw, cu a neitu cu Thiang Thlarau a si. Cu a neitu cu Bawipa Thlarau a si. Cu a neitu cu Bawipa ṭhawnnak a si, ai khat dih. Thil phun phun a thiam ti ko cu hi. Ka atu kei hna cawnnak nei lo mi Bible siang kainak zong dei hman nei lo mi Bible study kan tuah ko hna cu. Cucu zei kan Pathian a ṭhawnnak cu ka sinah um. Kan Pathian kutcak cu ka sinah um. Kan Pathian rianṭuannak cu ka sinah um. Fill with the Holy Spirit, anointed the Holy Spirit ti khawh ṭhiam. Atu ka thil tuahmi pawl hi oh my god amazing. Media ka thlahmi, hi video ka record mi, audio ka thlahmi, hla ka sak i ka thlahmi, music ka tummi, album ka tuahmi vialte hi ministry pakhat pi nih chat pakhat pi nih kum li kum nga siman king an dih lomi dawh si keimah pakhat lawng bak nih ka tuah hi cu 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 zei Thiang Thlarau a rianṭuannak, Thiang Thlarau bawmhnak, Thiang Thlarau ka sin i umnak, Thiang Thlarau ṭhawnnak ka sinak, anointing ka sinak cu a lang cu. Thiamnak phunphun in a ka hruai ko hi a mak tuk. Thiang Thlarau rianṭuannak timi, Thiang Thlarau bawmhnak timi hi. Cucaah ka zawn hi Exodus 31 pahnih pathum Bazael hi Thiang Thlarau a co caah Bawipa Thlarau a sin a um caah Fill with the Holy Spirit a si caah thil dawhdawh te thiamnak talent a phunphun a neimi a si ti fiang. Deuteronomy a ngan 34 a hme pakua cun Nun fapa Joshua cu Moses nih a cungah a kut a chuan caah fimnak thlarau in a khat. kha. Khatalei chim ahcun fimnak thlarau timi cu Thiang Thlarau. Ṭhawnnak thlarau timi cu Thiang Thlarau thiam. Bawipa thlarau a cungah um caah fimnak thlarau in a khat. Hngalhnak a pek, ralṭhatnak a pek. Joshua kha zeitluk in dah a ralṭhat? Biakam thar ah ka chim cang kha. Fill with the Holy Spirit, Thiang Thlarau a khatmi Peter pawl cu an ral a ṭha tuk. Fill with ti hmang lo ka hin Bawipa thlarau a cung a kut a chuan caah Moses nih fimnak thlarau a sin a um ti cu Thiang Thlarau a sin a um, Bawipa thlarau a sin a um ti hei khat. Ka he homework. Dang kan zoh rih la biaceihtu a ngan pathum a hme pahra Bawipa thlarau cu Oniel cungah a tlung i Israel cu bia ceih hna. Judge pakhat ah chuak, uktu pakhat ah chuak, nawlneitu pakhat ah tling. Zeicah Bawipa thlarau a cungah um. Zeicah Thiang Thlarau a cungah um. Uktu sinak, nawlngeitu sinak, mi zapi cung uktu sinak hi zei in dah an rat? Thiang Thlarau na co tikah, Bawipa Thlarau na co tikah, fill with the Holy Spirit na si tikah. A biapi tuk hi aw ka nu le ka pa, ka u le ka nau hna. Thiang Thlarau hi zeitluk in dah a biapit? Bawipa Thlarau kan timi hi zeitluk in dah kan neih a herh? Biaceihtu ṭhiamṭhiam, biaceihtu a ngan paruk a hme 34, Bawipa Thlarau cu Gideon cungah a tlung. Cun muko kha a tum i Abiezer mi kha amah zulh awkah an i pum. Ai khat ṭhiamṭhiam. Gideon hi ral a tho i dum ah a lo ah a vai thupmi si. A ral a chia tuk, ral a ṭih tuk a vai thup. Cu ahcun kan Pathian kha thlarau in vancungmi in a vai show up i Gideon a va chawt raltu dingah keimah man a ka chawnh ti ai zum lo. Amah pi lawng cu um fawn. Gideon tuanbia kha rak rel ve te biaceihtu paruk ah um kha. Zeitindah thiang Bawipa thlarau a cungah a rak fu i raltu tu bakah ralchia ai thupmi pa cu a lo i ai thupmi cu raltu tu ah cang. Zeiruangah Thiang Thlarau a cungah um? Bawipa Thlarau a cungah ai fu. Chiti an rak thuh. Cu tikah ral a ṭha tuk, a ngamh a sang tuk, ral teinak a va hmuh kha. Dang kan zoh rel ah biaceihtu a ngan 14 a hme paruk. Cun Bawipa Thlarau cu ṭhawng ngai in a cungah a tlung i chiandeih cu meheh fa thlehboh bantuk ceu khin a thlehboh dih ko. Samson. Samson cu Thiang Thlarau a cungah rak tlung i chiandeih kha a thah khawh. Meheh fate bantukin. Zei ruangah dah meheh fate bantukin thiang chiandeih cu a thah khawh? Fill with the Holy Spirit si. Thiang Thlarau a cungah a rak tlung. A chungah silon a cungah on him, appoint him biakam hlun ah. However, Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko. Bawipa Thlarau kan timi David cung i a rak tlami hi a rak tlungmi rian rak ṭuanmi Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam ka si. Kain hmun hnih hmun thum ah Samson cungah ṭhawng ngai rak tlung. Biaceihtu ngan 14 19 van pha ṭhan i cun Bawipa Thlarau cu ṭhawng ngai in a cungah a tlung i Sekel ah a vung kal i cu khuami cu 30 a vung thah hna i an thuam cu a lak i biahleng a chimmi tu hna kha puan puai puan cu a pek hna ti. Biahlehnak an tuah kha te a darling he takhan an tuah i a tuanbia kha le mi ko sawt khat ol tein minung 30 a va thahmi hna kha zei ah Bawipa thlarau a cungah ṭhawng ngai in a cungah a rak tlung ti Bawipa thlarau kha biaceihtu 14 mate hi homework ah ka philhmi te tang te khin um ka van remh ṭham te la. Ano Samson. Ka dang pakhat Samson Samson ṭhiamṭhiam cun Bawipa thlarau cu biaceihtu a ngan 15 a hme 14 15 ah cun Bawipa thlarau cu ṭhawngpi in a cungah a tlung i la kharuh thar te kha a beuh a hei banh i a hei lak mah cucun mi thongkhat a thah hna te la kharuh la kharuh a ruh in mi thongkhat a thah hna. Zeiruangah Bawipa thlarau kha a cungah a tlung, Pathian thlarau kha a cungah a tlung, Bawipa ṭhawnnak kha a cungah a tlung. Pathian kutcak kha a cungah a tlung. However, Thiang Thlarau kha a cungah a tlung ti he ai khat. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh, Bawipa Thlarau nih kan fianter hram seh, Jesuh Thlarau nih kan fianter hram seh. Biaceihtu a ngan 14, biaceihtu a ngan 15, a hme pali ṭhiamṭhiam Samson a nupi kha a darling kha midang a pa nih rak pek. A thin a ha tuk i lo ah a va kal i ram ui ti khawh ti ram ui kan timi ramtang ummi bak khi a va tlaih hna i sawm zeizah ti khat 300 fok ram ui cenghngia bak khi dakaw 300 a va tlaih ko hna cu a mak ning cu tu zei ruangah dah tlaih khawh? Thiang Thlarau a cungah um, Bawipa Thlarau a cungah um. Cu hi ram ui 300 a tlaitu hi Samson a si lo, a cung i ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak kha si cu. Cucu atu kan chim lengmang mi. Ṭhawn na duh maw? Thil ti khawh na duh maw? Thiang Thlarau na herh, Bawipa Thlarau na herh, Pathian Thlarau na herh, Pathian kutcak na herh, Pathian rianṭuannak na herh. The helper na herh. Bawmtu Thiang Thlarau nih a bawmh na dakaw hi a va tlaih khawh ko cu. Filled with the Holy Spirit timi le on him, upon him, rest him ai khat bak. Ret him, on him tu khan the Spirit of the Lord a hman. Fill tu khan Thiang Thlarau a hman ai khat. Samuel kuat khat a ngan 10 a hme 6 ah Saul chiti thuhnak. Samuel nih Saul cu chiti a thuh i cun Bawipa thlarau cu na cungah ṭhawng ngai in a tlung lai i nang zong an lakah na holh cukmak ve lai i midang ah naa cang lai ti. And you will be changed into another man. Change. A biapi taktak, ai daw tuk kan lai nih a kan lehpiak mi midang ah naa cang lai ti. Holh dang in an holh ti cu midang i can kha khan ai khat. Cucu zeicaah Bawipa thlarau a rak tlun tikah Thiang Thlarau an cun tuk holh dang in holh. Saul cungah Bawipa thlarau a rak tlun tikah, Saul cungah Bawipa ṭhawnnak a rak tlun tikah, Saul cungah Thiang Thlarau a rak tlun tikah, Saul cungah fill with the Holy Spirit si tikah midang ah ai cang. Midang can cu holh dang i holh cu a tuah bal lomi a tuah, a tuah bal lomi cu zei pawl? Positive thil, thil ṭha pawl. Cucu ca thaizing ah va kal i Paul cu Saul cu ki beh ah a va phanh tikah Pathian thlarau cu ṭhawng ngai in a cungah a tlung i an lakah a holh cukmak len ve. Zei bantuk holh cukmak timi cu holh theih lo zong a si kho men. However, a holh bal lomi holh kha va holh ti piang. However, a zoh bal lomi kha a va zoh ti piang. However, a chim bal lomi Pathian bia kha a va chim cang ti piang. However, a kal bal lonak biakinn Khrihfabu Sunday khan ai pum ti fiang. Cucaah Thiang Thlarau in khah timi le Bawipa Thlarau a cungah a hung um ti cu holh dang i holh. A thiang lomi zohnak khan a thiangmi zoh. Biachia chia chim lengmangmi kha chim ti loin bia ṭhami chim. Cucu cu holh dang i holh, another person, midang i thlen cu Thiang Thlarau naih kha si, Thiang Thlarau co kha si. Samuel kuat khat a ngan 19 a hme 19 in 23. Saul nih a thlahmi hna cungah khan Pathian Thlarau cu an cungah a tlung i annih zong an holh cukmak ve. Kha. Saul lawng a si maw? Si lo. A thlahmi hna, rian a fialmi hna cung mibu sin cung zongah Thiang Thlarau kha rak tlung i holh dang an holh cuahmah ve. Cucaah holh dang i holh, holh cukmak ti cu chim bal lomi chim i thlen kha si ko. Fill with the Holy Spirit upon him, read him, Ti hei khatmi cu fill with the Holy Spirit, Thiang Thlarau in an khat ti le an cungah Bawipa Thlarau a rak tlung ti cu ai khat bakmi san rianṭuannak. Samuel kuat khat a ngan 16 a hme 14 Bawipa Thlarau cu Saul sin khan aa ṭhial i Bawipa sin a rami thlarau ṭhalo nih amah kha awlok a chawnh. Mirang nih ka han departed a hman. Kha. Cucaah ti lai lei kan nu le kan pa a ṭul a lam i holh theih lo a uar tuk i Jesuh nakin a nupi le fale nakin a vapa le fale nakin holh theih lo a duh deuhmi, lam a duh deuhmi, ṭul a duh deuhmi pawl khati zei bantuk thlarau dah nan neihmi kha si. Thiang Thlarau ka nei ko na ti i cu Thiang Thlarau cu i ṭhial a fawi te hi. I a thiang lo thlarau tu neih a fawi te hi. Saul siangpahrang pa sin i a rami thlarau thiang hlim te kha nei i cucu ai ṭhial i David sinah thlarau ṭhalo tu nih a tlun hnawh. Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh. Kan Laitlang i a lam a ṭul i holh thei lo pawl ka do lo kei kei zong ka nei ve ka lam ve ka ṭul ve ka hin holh theih lo ka holh ve thla zong ka cam holh theih lo in thla zong ka cam holh theih lo in hla zong ka ṭial holh theih lo in hla zong ka sa a lam zong ka lam ka ṭul na te public in ka tuah lo zohching ka tuah lo holh theih lo te hna ṭul lam te hna Pathian he kanmah karlak kan i pehtlaihnak fellowship tuahnak si mi mit kem i toden tang hna lu cawi kal ṭul khikhi a si lo. Cucaah a thiang thlarau um bantukin te a thiang lomi thlarau zong hi um. However, filled with the Holy Spirit timi le the Spirit of the Lord timi ai khat bak atu kan nih chan tu hin kan chung tu ah zungzal in ummi si ko. Samuel kuat khat a ngan 16 a hme 13 kan van phak ahcun Samuel nih a chiti rawnnak ki cu aa lak i David a unau hna lakah cun a toih. Cun Bawipa thlarau cu cu ni thawk in fakpi in David cungah a tlung. David cu Samuel nih chiti a toih bakin Bawipa thlarau a cungah a tlung. Khattelei chim ahcun chiti thuh a si bakin Bawipa thlarau a sungah a tlun. Khattelei chim ahcun Thiang Thlarau kha a cungah rian a ṭuan. Fakpi in ti a ṭuan dan ma kha fakpi in a ṭuan. David siangpahrang pa hi hmun thum ah chiti an thuhnak um. Hi ga zawn hi pakhatnak chiti thuh a si i a chiti thuhmi cu Bawipa thlarau a co in tu a khal i ka khan hla a ṭial thangṭhatnak a tuah. Ral hmanh a tu rih lo. Siangpahrang ah a ṭhu rih lo. Kha cucaah David cungah David hi chiti a thuh bakin Thiang Thlarau a cungah a ra i David hi chiti an thuh bakin Bawipa Thlarau a cungah an talent a rak pek colh cu hi. Worshipper in, songwriter in, prof, pro, prophet in, ralkap raltu in siangpahrang tiang bakah a ṭhuttertu hi Thiang Thlarau, Bawipa ṭhawnnak, Bawipa a rianṭuannak, Bawipa kutcak, Bawipa Thlarau, fill with the Holy Spirit ti he khat bak. Upon David, on David, anointed David, Thiang Thlarau he a khat ti zong ai khat ṭhiam. Cucaah Thiang Thlarau kan cung i a tlun tikah talent, thiamnak maw gift pakhat khat a kan pek ti hi fiang. Ka uar taktak David comi bak Thiang Thlarau ka co in Thiang Thlarau in tipil in ka si in Thiang Thlarau in anointed ka si in kei zong hi bantuk dirhmun a ka phakpitu hi zeidah si Thiang Thlarau talent phunphun a ka hruai thluahmah kal thluahmah ko hi mi tampi nih kan nei lomi talent. Cucaah thil na tuah dingmi kha talent neih na duh ve man zeidah herh Thiang Thlarau na herh si ko. Pathian ṭhawnnak na herh, Pathian kutcak na herh, Pathian rianṭuannak na herh, Thiang Thlarau na herh. Ka hin siangpahrang ca chitin thu Samuel kuat nih aten homework ka nei ṭhan. Pathum homework ka nei. Khi ka rak lan lai. Samuel kuat nih panga pathum ah Judah siangpahrang ah chiti in thuh te. David hi vei thum bak chiti thuh a si. Chim duhmi cu Thiang Thlarau kha a chungah zungzal in um loin rianṭuan chit Hlatialnak ding caah Pathian nih thluachuah pek a duh caah Thiang Thlarau kha a cung ah a rak tlunter, a thlarau a rak pek. Nate zungzal in um lo. Chiandoihnak ah thah a timh tik hna Thiang Thlarau kha a cungah chikkhat te rian rak ṭuan. Bawipa ṭhawnnak kha a cungah chikkhat te rak ṭuan ti khawh. Goliath tuk a timh ah khan Bawipa thlarau kha a cungah a rak ra. A puanh him, on him, rest him ti khawh. Zungzal in um lo. Feel with ti khawh ṭhiam. Thiang Thlarau in a rak feel natein zungzal in um lo. Cucu biakam hlun i Thiang Thlarau a rianṭuannak, Bawipa Thlarau a rianṭuannak, Thiang Thlarau a rianṭuannak cu a si. Kaan nambar ngan 11 a hme 25 hin upa 72 cungah khan Moses thlarau kha Pathian a lak i zeidah hman kaan in when the spirit red upon them ti Thiang Thlarau kha an cungah an sinah an lakah a rak i din ta ti rest a hman dinh timi cu Laimi cu lo ah kan kal i tlang sang ah kan kai kan ṭum ti kan tha bai lung te lungdon ah kan i din ta i khi dinh timi cu um thainak si lo kan kal ṭhan te kan tlung ṭhan kan lawi ṭhan kan chuak ṭhan kan dir ṭhan. Cucaah David cung i hi David cung i ummi Saul cung i rak ummi an cungah on a ponh ti a hman lengmang mi ai khat mi cu red zong in ai khat. Thiang Thlarau an cungah ti zong ai khat. Cucaah Moses cung i ummi thlarau kha Pathian a lak i a pek ve hna 72 elder pawl sin upa pawl sinah khan an sinah a rak i fu ta ve. Zei dingah Moses rian bawmtu dingah Moses kha amah lawng nih rian a ṭuan kho ti lo an tam tuk Israel mi ting ruk ting sari ting riat an pha cang kha tikah amah rian bawmtu dingah zeidah an herh? Thiang Thlarau an herh. Amah rian bawmtu zeidah an herh? Bawipa Thlarau an herh. Cucaah ram rian kan ṭuannak, Khrihfabu kan ṭuannak ah, Pathian rian kan ṭuannak ah, family rian kan ṭuannak ah, kan pawcawm rian kan ṭuannak zeidah Thiang Thlarau kan herh ti hi fiang. Bawmtu Thlarau a si, Pathian Thlarau hi, Jesuh Thlarau hi. Johan an pakul a hme 21 22 ah Johan a rak kir ṭhan. Jesuh nih zeiti zultu hna kha a rian peh ding a thlah tik hna ah receive the Holy Spirit ti receive timi kha man cang. Paul nih Efesa khuami kha Thiang Thlarau kha nan hmu maw nan co maw timi kan pha cang. Cucaah Thiang Thlarau hi na co maw? Thiang Thlarau hi fill with Thiang Thlarau in na khat bal maw? Thiang Thlarau na cungah a rak tlung bal maw? Bawipa Thlarau na co maw? Bawipa Thlarau na sinah um maw? Chiti thuh na si maw? Ai khat dih hi. However, the Holy Spirit ti zongah, the Spirit of Lord a ti zongah, the hand of God a ti zongah, the power of Lord a ti zongah Thiang Thlarau dih kha si ko. A rianṭuannak ai khat dih. Bawipa Thlarau, Pathian ṭhawnnak, Pathian kutcak, Pathian i a kut ai khat dih. Cucaah Thiang Thlarau hi kan herh bak. Jesuh nih a zultu hna hi a rian ṭuan ding a thlah tik hna zeihmanh a pe hna lo. Thiang Thlarau hi hmu ko u ti. Ka cucaah Thiang Thlarau hi na nei maw? Tipil na inn ah khan Thiang Thlarau na rak co maw? Jesuh cu tipil in bak in Thiang Thlarau a co. Fill with the Holy Spirit bak si colh. Kai en ding ka ti Jesuh Thlarau le Bawipa Thlarau, bawmtu Thlarau. Jesuh Thlarau hi Thiang Thlarau, the Spirit of Jesus a ti zongah however Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam. The Spirit of Lord a ti zongah however Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam. Bawipa Thlarau a ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam. Jesuh Thlarau a ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam. Zei ah Pa le Fapa cu van ah an um cang caah hi vawlei anmah aiawh ah Thiang Thlarau hi pek kan si. Part 5 ah part 6 oh part 6 ah ka rak chim te la anmah aiawh ah bawmtu Thiang Thlarau the Helper the Holy Spirit timi hi kha Jesuh Thlarau kan zoh hna lai. The Spirit of Jesus hi Jesuh Thlarau hi Thiang Thlarau a si ti hi fiang. Luk a ngan 24 a hme 49 na rel ahcun Jesuh nih nan cungah ka run thlah lai ti zei Thiang Thlarau. Johan 16:7 ah Jesuh nih I will send him the Holy Spirit to you ti Thiang Thlarau ka run thlah la ti. Jesuh thlahmi thlarau sama zaka pasik ka chim ti la tam tuk ka chim ti lo. Johan ngan 15:26 ah Jesuh nih ka Pa sinin biatak phuangtu ka rak thlah la ti amah thlarau. Roma ngan 8:9 ah now if anyone does not have the spirit of Christ Jesuh thlarau a nei lomi cu Jesuh ta an si lo ti. Pathian fale an si lo ti. Thiang Thlarau kan timi hi Jesuh thlarau si. Jesuh nih ka rak thlah la timi hi amah thlarau si. Cu a thlahmi cu Thiang Thlarau si. Galatiang an 4:6 God sent the spirit of his son into our heart. Abba, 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 Father tiah kan auter khawh ti. Ka pa, ka pa ti kan auh khawhnak kha Jesuh nih a thlarau a kan pek. Pathian nih a fapa thlarau a kan pek i cu thlarau nih ka pa, ka pa tiah kan auter khawh ti. Jesuh thlarau in a langhter. Lamkaltu an 16 a hme paruk an pasarih. By the Holy Spirit to speak the word in Asia, but the Spirit of Jesus did not allow them ti. Jesuh thlarau he Thiang Thlarau he ka te pahnih in kem lamkaltu 16 paruk pasarih ah zultu nak ah phungchim an kal tikah Thiang Thlarau nih Asia ram ah khan a bia chim a kan senh lo ti. Asinatein the Spirit of Jesus nih khan a kan senh ṭhiamṭhiam lo ti khua pakhat pahnih an luhnak dingah. Cucaah Thiang Thlarau kan timi hi Jesuh Thlarau ṭhiamṭhiam si. Bawipa Thlarau kan timi hi Jesuh Thlarau ṭhiamṭhiam si. Bawipa ṭhawnnak kan timi hi Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam. Bawipa ṭhawnnak kan timi hi Jesuh Thlarau ṭhiamṭhiam. Hebrew ngan pakhat a hme pakhat pahnih ah hin but in this last day he had spoken to us by his son ti. Hebrew ngan pakhat a hme pakhat in pathum pali tiang kha rel law. A hlan ahcun prophet pawl sinah Pathian nih bia chim tikah zeiti amah nih khan amah mipum bak in a ton hna a chim hna ti fei to fei bak a chon hna tu natin atu kan nih chan ahcun a fapa Jesuh in a kan chawnh cang ti zei he dai law Thiang Thlarau in a kan chawnh cang ti he law zei he dai law fapa the spirit of Jesus Jesuh Thlarau in a kan chawnh. Jesuh Thlarau in kan chungah bia chim, Thiang Thlarau in kan chinah bia chim, a Thlarau in kan chinah bia chim ai khat dih. Cucaah Bawipa Thlarau kan timi hi Thiang Thlarau a si bantukin Thiang Thlarau kan timi hi Jesuh Thlarau zong a si. Ti hi a fiang. Let me repeat. Bawipa Thlarau cu an cungah rian a ṭuan, an cungah ai fu timi hi zei he dah ai lawh? Jesuh Thlarau cu an cungah rian a ṭuan, an cungah um ti hei khat. Cu he he cun zeidah a lawh ṭhan? Thiang Thlarau cu an cungah rian ṭuan, Thiang Thlarau cu an chungah um ti hei khat. Pathian nih a ka chawnh ti zei he lawh? Thiang Thlarau nih a ka chawnh. Jesuh nih a ka chawnh ti zei lawh? Jesuh Thlarau nih a ka chawnh ti hei khat. Kan hmannak kha ka zia kan thiam hau. Cucaah tu ah Thiang Thlarau, Thiang Thlarau kan ti lengmang Jesuh Thlarau si. Johan a ngan 14, a hme 16 17 ah I will ask the Father and he will give another helper to be with you forever. He dwell with you and will be in you ti. Ka pa kha kal lai Thiang Thlarau an pek hna lai cu an pek dingmi cu zungzal nan sinah um lai i cu zungzal cu zeitindah um lai nan chungah um lai ti. Atu part 4 ah Thiang Thlarau nan chungah um. Part 4 ka rak kal dingmi Bawipa Thlarau nan chungah um. Part 4 ka rak kal dingmi Jesuh Thlarau nan chungah um. Ka rak pe te la rak dawi ṭhan te ti. Cucaah Thiang Thlarau timi hi Bawipa Thlarau timi hi Jesuh Thlarau timi hi kan chungah um i zungzal a kan umpitu ding si. Ka rak nal Peter kuat khat am ngan pali a hme 14 chungah Khrih zultu nan si ruang i serhsatnak nan inn ahcun nan ca lunglawmh awk a va si dah. Cu nih cun Pathian thlarau kha nan chungah um ti kha a langhter ti. Khattelei chim ahcun cu nih cun Thiang Thlarau kha nan chungah um ti kha ai khat. Khattelei kan chim ahcun Pathian ṭhawnnak kha nan chungah um. Khattelei kan chim ahcun Pathian kutcak kha nan sinah um. Khattelei kan chim ahcun Pathian rianṭuannak kha nan sinah um. Khattelei kan chim ahcun Thiang Thlarau kha nan chungah um ti hei khat. Roma ngan pariat a hme pakua pahra Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Jesuh thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo. Thiang thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo. Pathian ṭhawnnak a nei lomi cu Khrih ta an si lo ti he zong ai khat. Korin kuat hnih a ngan pathum a hme lei sarih. Bawipa thlarau a umnak hmun poah luatnak a um. Bawipa thlarau umnak hmun poah luatnak a um timi cu khattalei chim ahcun Thiang Thlarau umnak hmun poah luatnak a um. Khattalei chim ahcun Pathian ṭhawnnak umnak poah luatnak a um. Khattalei chim ahcun Pathian rianṭuannak umnak poah luatnak a um. Cu vialte cu a Thiang Thlarau kha si ko. Kha cucaah mah hi kan donghnak tiah kharnak ka rak tuah lai. Pathian thlarau kan timi cu Thiang Thlarau ṭhiam. Bawipa thlarau kan timi cu Thiang Thlarau ṭhiam. Jesuh thlarau kan timi cu Thiang Thlarau ṭhiam. Ka zawn ah hin Luk a ngan pahra a hme 40 in 42 kan hmuh ahcun Jesuh le a tlun tawnnak Martha le Mary inn tlunnak khan an hmuh la. Martha cu he eidin le a buai bai ti ko usih. Mary ti cu Jesuh ka hram ah ṭhu i Jesuh cawnpiaknak a ngai i dai tein a ṭhu. Martha nih Jesuh cu ka nau kha kei ka bi zuk rian ka van ka bawm ve tiah van chim law rak ka bawm ve seh ti. Jesuh nih Martha lehmi cu Martha, Martha, thil tam tuk kong ah na lungre a thei i na ing a puan. Na herh taktakmi cu pakhat a ummi cu cucu Mary nih a neih cang i ahohmanh nih an chut kho ti lai lo ti. Kan kharnak dingah Thiang Thlarau nih thluachuahnak kan pe hram seh, in fianter hram seh. Luk a ngan pahra 40 in 42 kan ngak. Inn ṭhaṭha kan um, kan herh taktakmi cu a baumi te um. Motor ṭhaṭha kan i mawngh, kan herh taktakmi cu a baumi te um. Uktu kan si, bawi kan si, nawlngeihnak kan nei, kan herh taktakmi te a baumi te, kan herhmi te um. Cucu tu ni kan chimmi the Spirit of the Lord, the Helper, the Holy Spirit, the hand of the God, the work of the God, the power of the God. Bawipa ṭhawnnak na nei lo, Thiang Thlarau na nei lo, Bawipa Thlarau na nei lo. Cucucu kan baumi te um he. Cu ruang dawkaw inn ṭha pian i ti na thin dai in nit kho lo, na mitku cim bal lo nan um tawn kha. Zei ruangah a baumi na chungah um. Cucucu Mary nih a neih cang ti hi. Kha tu a pat ria tam tuk Thiang Thlarau a comi hna an rianṭuannak an tuahmi an ṭhawn ning an ral a ṭhat ning tam tuk kan chim cang kha. Hi vialte ah khan nai tel lo ahcun Thiang Thlarau na nei lo tinak si ko. Thiang Thlarau na neih lo tikah na ral chia cang. Thiang Thlarau na neih lo tikah ṭhawnnak na nei ti lo. Fill with na si lo tikah on him na si lo tikah appoint him na si lo tikah however Thiang Thlarau kha na neih lo tikah na sin um lo tikah rian na ṭuan lo tikah na hawikomh lo tikah tam tuk na sung cang hi. Kha cucaah Thiang Thlarau kan neihnak ding kan hmuhnak cingah two option Bible ah kan hmuh. Phun hnih Thiang Thlarau kan co khawhnak ding um. Lu cungah kutchuan in Thiang Thlarau na neih khawh. Cun nangmah bak nih na hal khawh. Pa tuan pa thua tampi ka chim cam lamkaltu ngan hlei kua pahnih ah Paul nih bia hal na Thiang Thlarau nan co maw Thiang Thlarau nan nei maw ti hal na Thiang Thlarau cu a neih hmanh kan a theih hmanh kan thei bal lo an ti tipil nan in maw ti kan ing zawn tipil innak kan ing an ti kha Thiang Thlarau an co lo tipil in ing nan kha Tipil na ing nain Thiang Thlarau na co lo. Crusade na kai lengmang nain Thiang Thlarau na co lo. Special thlacamnak ah kan in cahpiak nain Thiang Thlarau na co lo. Efesa ngan pakhat a hme hlei sari ah Paul nih Thiang Thlarau nan neihnak Thlarau nan conak ka pa ka hal lengmang te halmi si. Luk a ngan hlei khat hlei thum ah Jesuh nih Vancung khuami nan pa kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk dah a pek chinchin hna lai ti. Cucaah Pathian kha hal u tiah Jesuh nih a kan cawnpiak. Paul nih nan ca khal lengmang Thiang Thlarau, Thlarau nan conak dingah a ti. Cucaah halmi si. Cucaah Pathian sinah Thiang Thlarau neih nih duh maw kan hal hna lai. Lamkaltu a ngan hleikua hme paruk kan rak phak ahcun Paul nih an lu cungah a kut a chuan i Thiang Thlarau kha an co ti. Lamkaltu a ngan pariat hleinga hleiruk kan phak ahcun Peter le John nih thla an campiak hna i an kut an lu cung an kut chuan i Thiang Thlarau kha an cung i holh dang an holh i Pathian bia zong kha an chim i ralṭha tein an chim ti kha. Cucaah Thiang Thlarau a thiangmi thlarau na nei taktak maw? Na neihmi thlarau hi a thiang lomi hna an si sual maw? Cucaah Thiang Thlarau kan co khawhnak dingah luchuan in co khawh a si. Cun hal khawh a si. Cucaah cucu kan rak tuah hna lai kan phinak dingah nan khua nan umnak cio ah Thiang Thlarau co na duh ahcun na pastor te nih kutchuan thlan cam khawh khan neih khawh. Evangelist te an ra, evangelist te kha kut ka chuan u na ti khawh. Cun nangmah tein atu ah kan hal khawh. Ralram ah na um lio si maw? Sizung ah na um lio si maw? Thong ah na um maw? Na coka ah na um maw? Na ihnak na um maw? Washroom ah na um lio si maw? A poi lo khoika na um poah. Neih na duh ahcun rak hal ve. Kei zong nih na neih na duh ahcun kaan ka rak in hal piak ve la, thlacamnak ka rak in neih ve la, nangmah zong na rak hal ve. Cuticun Thiang Thlarau hi co khawh a si tiah kan Baibal ah hmun nga lang. Kha cucaah na umnak cio in Thiang Thlarau kha rak hal law kei zong nih ka rak in hal piak ve la. Thiang Thlarau na neih lo ahcun na chungah a baumi te um hi. Ṭhawnnak na bau, ralṭhatnak na bau. Thiang Thlarau rak hal ve, ka rak in hal piak ve la. Aw kan Pathian, vawlei na rat tikah taksa in vawlei num hmanh ah nangmah hmanh nih Thiang Thlarau lo in rian na ṭuan lo. Thiang Thlarau na co hnu ah na ministry na ṭuan bantukin atu caan ah Thiang Thlarau neih a duhmi hna nifatin te kan pawcawm kan kawlhawlnak ah Thiang Thlarau kan herh. Pathian rian kan ṭuannak ah Thiang Thlarau kan herh. Na rian thiang kan ṭuannak Thiang Thlarau kan herh. Khrihfabu rian kan ṭuannak ah Thiang Thlarau kan herh. Ram rian kan ṭuannak ah Thiang Thlarau kan herh. Bawmtu kan herh. Nangmah hmanh nih bawmtu loin vawlei rian na ṭuan lo caah bawmtu a herh lomi kan um lo. Cucaah tuzan lei caan ah bawmtu a herh i Thiang Thlarau na halmi vialte hna cungah Aw kan Pathian nang a petu hna hong si ko. Neih a duhmi nan neih khawhnak hnga ding caah na Fapa Jesuh Khrih min in zaangfah in thla kan cam. Amen. Amen. Kan lawm tuk hringhran. Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak a thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lomi hna dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Taksa dam lomi hna damnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia thiami a hmuh zia thiami a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak si cio ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuah a kan pek ṭhan lai. Atu kan chim lengmangmi ka nolh rih lai. Thinlung thar thlarau thar a nei rih lomi hna nih nei ko u. Cucu cu Thiang Thlarau cu. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah zum rih lo na zum ko tiah Jesuh Khrih min thluachuah a kan pek ṭhan hna. Peace be with you. Be healed, be whole, be clean, be free, be safe, be blessed. Financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen. Amen. Part 4 ah Thiang Thlarau cu kan chung umnak Thiang Thlarau a zungzal in kan chung umnak ka rak chim ṭhan lai. Rak dawi khawh ṭhan rak i zuam ve te. Amen, amen, amen.